Dak rong asor pen kachetong nang council abang nangkok ma lake nanglitum aphan nangkachini aphan pari ponpo. Nanglitum anuttin chini tahai lo mene Karbi Anglong along four lane nanglo pen ke pini an atum aning cheparong lo, pison ta dolo, pini an atum ke aning chepaduk ta dolo. Kopi pusi aning chepaduk nangkok ma athe abang ke pini arni anta ningkan thom pleng-etlo, pini arni anta section 2, 3, 4 atum ke-ongdung atum 80% atum ke pini anta alanglitum compensation longledet lapusonsi theklonglo. Lapen aphi kachini damthu abang ke lahai a compensation kachelongle, chelongledetlo, chelongledetlo, keplang kephi atumsi haladak along mane mondol, komane SK lapen komane influential amonit atum thedung thedung atum Karbi Anglong Autonomous Council thedung thedung hadak amen chethapdun laplo, alongle phelang le pinsi mat alanglitum abang ke pini arni anta lapusonsi compensation longledetlo. Labangso aphuthak alanglitum kedamtang arni setame EM Amarsing Tisso pen chenglok kala mate Joint Secretary, Land and Revenue Department, Mister Temsing Rongpi aphan setame aphong phong pachini lapuson dolo. Setame EM Amarsing Tisso Land Revenue in charge EM setame anu kangthongvi ason mandet ajoine pini arni anta alanglitum chelongledetlo. Lasi ladak along abang ke pudam nangkokpo EM Amarsing Tisso anu kangthongvi lapen amethang asai kacheklemkle ajoksi pini arni lapu-an si corruption dobaretlo pusi pudam nangkok. Nanglitum langdamtha pini arni rong asor atum apoisa chopanglim keduk keduk kelak arat atangka chopanglim pensi lahai mondol SK Temsing Rongpi lahai atum ke pini ahem thepu thepu lapuson kachikim ta dolo. Setame aphong aphong alanglitum choningridet ta, EM choningridet setame alanglitum mene thangnat akangsai piponlo, sai jokje nelitum rong asor pen chingki chingvaisi section 2, 3, 4 arat pen chingki chingvaisi nelitum kedamtang arni, 2022 aningkan setame PIL isi piponlo, PIL number 10/2022. Lapen chedanbom chedanbomsi 1.5 years lo. Nelitum chedanbom aphi isi angthek keme klanglo, haladak pen isi lamtoi pilo. Je ajat alo mukha setame nanglitum le hadak le alo inspect damlo, chelang damlo lapen jongsi ning phokhelang pulo tangte puthot court nangpathebok thunok si Chief Justice Division Bench Guwahati High Court pen isi lamtoi pilo. Laso atengsi pini nelitum High Court a directive atengsi pini ladak Karbi Anglong Autonomous Council, Secretary Land Revenue Department akehai CM Taro aphan isi ingkur alo pajirsi pajir damlo lapen nelitum kipuji abang ke prapjin pen ladak rong asor atum aphan alanglitum kelongvek nangji, sorkar pen ko-an ma kapathik anam abang ke piponvek nangpo, jongsi piponpe pulo tangte kevangji lang arni ke kedamtang arni ta nelitum ingnetlo, kevangji lang arni setame council adon ri along ke thireng setame chesong nangpo nangkok lapen ladak adai ke anu kaprek kali Amarsing Tisso akehai si adai che-en-ik nangkok lapen non nelitum along penang atum chetong do, alanglitum na bike en-ik tha, alanglitum ta penang kesung ketpo do, alanglitum chehani-ji rong asor atum hadak me beneficiaries atum do, genuine land owners atum do. Ahok lo, je pini ladak council along kevang nang ke nelitum section 3 Phuloni pen, nelitum te patta dak ni ta dunjuilo, seta non pu arni ta nangkepiji aphan, council pen seta nangpipelang. Ko-an lone nelitum choningrilo, secretary sir aphan ta aphong aphong kedamlo, setame laso kehang kedam ke-un-e si nelitum ahok lo High Court anta palelo. Lasi laso High Court kepale ateng pensi non abang ke nelitum dak council along seta vang nangkoklo. Je kopi apotsi longle kedunvek atum ke kelongledet ma. Je hala longle kave atum kosonsi kelongloklo ma. Lalo ining duk. Lasi neli ta ningje ingtung. Je non pu mondol SK ko-an lone nelitum kedam kachiningri ahokpet alongle kedun non pu non bin nangpipe. Lasi laso aphuthak nangpipe ajoine si neli ta High Court seta alo ta pidun nangkoklo. Lasi neli ahin pen ke la-ansi. Labangso tovar kaselam ke paphurlaplo na nanglitum? Paphurlaplo. Nanglitum labangso alongle tovar kaparlo an abang ke. Nelitum labangso chiri ko-an tovar kedun ke. Chiri ko-an lo nanglitum? Ene ke chiri isi sosechet kedun. Setame aphong aphong nangponpo nanglitum alongle ke lake chiri isi ta dunde. Dui kotha ko-an lone chot pu. Dui kotha nam lo. Oh. Lasi ko-an tong dunne non pu arni ta list ta theklongle, amen ta chetheklongle, secretary sir along damlo pulote nanglitum a-list ke additional alongsi do pusi pu. Ta additional ta chetheklongle, ajat ta chetheklongle. Pini arni. Sika sita longle lang di? Sika sita longle lang. Lasi amen abang ke hemsor amen he Biren Singh Bey. Neli ke hem asor lo. Seta hemsor ke, hemsor mate a-ok rengno ma nangjun un-edetlo, neli abangsi nangchetonglo. Alongle ke ne kopi alongle hidi section. Hidi longle kali, nelitum ke bari alongle. Bari alongle. La turning along ma lo. Section number? Section 3. Section 3. Konat along lo section 3? Section 3 ke Phuloni. Phuloni. La nanglitum adung arai alongle atum ke long-et ma? Nelitum adung arai alongle atum ke kisuman longlo. Ta kelongle atum ta do. Kelongle atum ta. Nangli longle adak adim komatne kacherai som do-ik ma? La ta ajat ta chini thekthedetlo. Chini thekthedetlo. A-list masi si theklongle muthote. A-list masi. Paklangpledetlo. Lasi sir along damlo pulo. Sir along damlo pulo. Ke additional alongsi do. Additional ta chetheklongle, general ta chetheklongle sir. Lasi neli ke lapu. Survey ahut vang ma? Survey ahut ta vanglo. Survey ahut ta? Oh, mondol abang ke Probin Hanse. Probin Hanse. Oh. Ako hala mondol inut dole, Longpi Rongpi lata ako Chuneng along mayung tena survey thu. 3A along pine ason amen iklangdun ason do-ik ma? Amen ave. 3A ahut ta ave? Aha, ave. 3D ta avelo? Ave. Ajam uthote amen masi chetheklongle. Amen masi chetheklongle. Oh, amen masi chetheklongle dalo. মই ছেকশ্যন 3ৰ মোৰ মাটি আছে ভূমি। আৱাজটো অলপ ডাঙৰ। আজিলৈকে আমাৰ দুটা পট্টা, দুখনৰ পট্টা নামৰটো আজিলৈকে এডিচনেল লিষ্টত নামটো ওলাব, ওলাব বুলি কৈ আছিলে, আজিলৈকে এডিচনেল লিষ্টটো নোলালে। সেইটো কাৰণে আমি এতিয়া বাধ্যত পৰি মাননীয় তেখেত পদ্ম তেৰণ, তেখেতক আমি ৰাইজৰ হৈ পেলাই ৱেলকাম কৰি পেলাই আমাৰ এতিয়া সমাজে চবেই মিলি পেলাই যিবিলাকে আমি হেৰি টকা পোৱা নাই মাটি যোৱাৰ কাৰণে, সেইটো কাৰণে তেখেতক আমি ৱেলকাম কৰিছে ৰাইজৰ হৈ পেলাই আমাক হেল্প কৰিবৰ কাৰণে। সেইটো কাৰণে এতিয়া আমি আজি কাউন্সিলত আহিবলৈ লগা বাধ্যত পৰিছোঁ, IPL case দিবৰ কাৰণে। সেইটো কাৰণে আজি চবে আমি সমূহ ৰাইজে মিলি পেলাই আহি আপোনালোকৰ ওচৰত মানে কৈছোঁ আৰু এতিয়া যাতে আমি এই কেছত আমি তেখেতে যিমানখিনি আমাক সহায় কৰিবলৈ আগবাঢ়ি আহিছে, সেইখিনি আগবাঢ়ি পেলাই কাউন্সিলত গৈ পেলাই যিখিনি আমি কেছ দিবলৈ এতিয়া বাধ্যত পৰিছোঁ, টকা নিদিয়াৰ কাৰণে বা আমাৰ নাম আজিলৈকে নাম নুঠাৰ কাৰণে মাটি গৈছে বুলি পেলাই প্ৰমাণ এটাও আমাক নেদেখুৱালে। আজিলৈকে কিমান গৈছে, কিমান যোৱা নাই, আজিলৈকে আমাক প্ৰমাণ নিদিলে। সেইটো কাৰণে আমি বাধ্যত পৰি পেলাই কেছটো দিবলৈ বাধ্যত পৰি আজি কাউন্সিলত আহিবলৈ লগা হৈছে। মই ইমানখিনিকে কৈছোঁ আৰু। আচ্ছা, কেইবিঘা লৈছে কিবা national highway survey? আমাক কিমানকে লৈছে আজিলৈকে আমাক হেৰি চাৰ্ভেটো আমাক আজিলৈকে নেদেখুৱালে আমাৰ মাটি কিমান লৈছে। এনে আমাৰ মাটিটো ৰাস্তা কাষতে আমি 2 বিঘা মাটি, আমাৰ 2 বিঘাৰে 1 বিঘা, 1 বিঘা আমাৰ দুটা পট্টা। দুটা পট্টাৰে, দুটা পট্টাৰো কিমান মাটি গৈছে আজিলৈকে আমাক চাৰ্ভেত কিমান গৈছে সেইটো নেদেখুৱালে। আৰু নামো আজিলৈকে উল্লেখ নহ'ল আমাৰ। মোৰ পট্টাৰ নামটো হৈছে ৰবিতা বসুমতাৰী আৰু আমাৰ তেখেতৰটো হৈছে হেৰি প্ৰদীপ বসুমতাৰী। এই দুয়োখন পট্টাৰ নাম আজিলৈকে নাম উল্লেখেই নহ'ল। ছেকশ্যন নম্বৰ কিমান পৰিছে? ছেকশ্যন নম্বৰ 3, ফুলনি। আজি অহাৰ উদ্দেশ্য আমি এইটোৱে যে অট'নমাছ কাউন্সিলত আজি আমি গৰিহণা দিবলৈ অহা উদ্দেশ্য এইটোৱে, মাননীয় পদ্ম তেৰণ ডাঙৰীয়াৰ লগত আমি সৌ ৰাইজে মিলি PIL কেছত জড়িত হৈ আমি দিবলৈ বাধ্য হৈছোঁ। আজি 3 বছৰ সৰুৱেৰ যিটো বিভ্ৰান্তি চলি আছে, এই বিভ্ৰান্তিটোত আমি কিন্তু ৰাইজে মানি নলওঁ। বহুত মানে অন্যায় কৰিছে কাউন্সিলে, অট'নমাছ কাউন্সিলে এনেকুৱা অন্যায় কৰিছে পাব্লিকৰ ওপৰত, মানে পাব্লিকৰ ওপৰত মানে টাঙোন মাৰি আছে এতিয়াও। আমি সেইটো আমি সহ্য নহওঁ, কিন্তু আমাক কম্পেনচেশ্যন কমপ্লিট লাগিব আৰু যিটো নেকি চেণ্ট্ৰেলৰ পৰা অথৰাইজ আহিছে, এই অথৰাইজটো আমাক দেখাব, লে কৰিব লাগিব। আমি কেতিয়াও মানি নলওঁ, আমি কেতিয়াও বেক নহওঁ। আমাৰ হাজাৰ হাজাৰ পাব্লিকৰ ওপৰত বহুত অহংকাৰ চলাই আছে আজি কাউন্সিলৰ লিডাৰবিলাক। মাননীয় তুলিৰাম, ডক্টৰ তুলিৰাম ডাঙৰীয়াকো মই সকীয়নি জনাইছোঁ, আজিও নহয়, আগতো মই জনাইছোঁ নিউজ লাইভৰ আগত, কিন্তু মই তেনেকুৱা আমি পাব্লিকে সহ্য নহওঁ। কিন্তু যিখিনি প্ৰাপ্য পাব্লিকৰ সেইটো দিব লাগে। ম্যাদী পট্টা টেক্স কমপ্লিট দি লেফ্ট ৰাইটত যিটো নেকি ফৰৱে গৈ আছে, কমপ্লিটলি চৰকাৰক টেক্স দি আছে সেইটো মাটি। আজিলৈকে কম্পেনচেশ্যন পোৱা নাই। আজি 3 বছৰ ৰানিং চলি আছে কাৰ্বি আংলঙত। ৰাস্তা কমপ্লিট হৈ আকৌ ৰিপেয়াৰিং কৰি আছে এতিয়া ছেকশ্যন 3, আৰু ছেকশ্যন 2টো তেনেকুৱাই চলি আছে। আৰু আপোনাৰ 3, 2, 3, 4, এই আৰু বাকী আৰু 6লৈকে আছে আমাৰ কাৰ্বি আংলঙৰ ছেকশ্যন 2। গতিকে সেইখিনি ক'বলৈতো নাযাওঁ, আমাৰ এইখিনি যিখিনি চলি আছে, গতিকে এইটো অতি সোনকালে কাউন্সিলে আমাক দিব লাগে। আৰু ইয়াৰ ভিতৰত ক'ব বিচাৰোঁ মই যে আমাৰ এই যিটো নেকি ফৰৱেৰ বিভ্ৰান্তিত যিটো নেকি বিতৰ্কিত মানুহবিলাক সোমাই আছে, মণ্ডল জলক প্ৰবীণ হানছে 1 নম্বৰত বাৰে বাৰে উল্লেখ হৈ আছে, এখেতৰ মাটি নাই ছেকশ্যন 3ত, এখেতৰ মিছেছৰ নামত আছে, এখেতৰ ল'ৰাৰ নামত আছে, এখেতৰ দেউতাকৰ নামত আছে, এখেতৰ ৰিলেশ্যনৰ নামত আছে, এইবিলাক কিহৰ? গতিকে এইটো অতি শীঘ্ৰে মানে চেণ্ট্ৰেলৰ পৰা মানে ৰি মেজাৰমেণ্ট কৰিব লাগে আৰু ৰি ইনকুৱাৰী কৰিব লাগে। আৰু এইটোৱে মই অনুৰোধ যে অতি শীঘ্ৰে আমাৰ প্ৰাপ্য টকাখিনি উলিয়াই দিব লাগে, সেইটোৱে মই বিচাৰোঁ। আৰু মই ক'ব বিচাৰোঁ, যে আমাৰ যিসকল দুখীয়া দৰিদ্ৰ কৃষকসকলৰ, এই কৃষকসকলৰ ওপৰতে মাথাটো মাৰিছে চৰকাৰে। চৰকাৰে দায়ী, আজি বিজেপি চৰকাৰ শাসন চলি আছে, চৰকাৰে দায়ী। কিয়? এতিয়া ক'ব আজি কাউন্সিলটো আমাৰ বিজেপি চলাই আছে, হয় নহয়? গতিকে মই ক'ব বিচাৰোঁ যে আজি আমি দিয়াৰ, আজি PIL case দিয়াৰ উদ্দেশ্যটো সেইটোৱে যে আমি দিবলৈ বাধ্য হৈছোঁ, হাইকোৰ্টত PIL case দিবলৈ বাধ্য হৈছোঁ। আমি আনইলিগেল কাম কৰা নাই, লিগেল কাম কৰি আছোঁ, কিন্তু হ'লেও আমাৰ কাউন্সিল চৰকাৰে চকু দিয়া নাই, নিদিয়াৰ বাধ্যত আমি দিবলৈ বাধ্য হৈছোঁ। এতিয়া আমাৰ পাব্লিকক কয় যে আপোনালোকৰ হেৰি লিষ্টটো আহি আছে, ছেকেণ্ড ফেজত আপোনালোকে পাই যাব। কিন্তু এতিয়ালৈকে লিষ্ট লে কৰা নাই। অলপ আগতে আমাৰ লগতে অহা ছেকশ্যন 3ৰ মানুহ এজনী কৈ গ'ল, এখেতৰ ম্যাদী পট্টা আছে, এখেতৰ মিছেছৰ নামত আছে, হাজবেণ্ডৰ নামত আছে, কিন্তু আজিলৈকে নাই। কিন্তু তাত 3D লিষ্টতো নাই, 3A লিষ্টতো নাই। এইটো কোনে এইটো ডাইজেষ্ট কৰি দিলে বস্তুটো? সেইটো তদন্ত কৰিব লাগে। চেণ্ট্ৰেলৰ পৰা CBI আহি তদন্ত কৰিব লাগে। মোৰ সেইটোৱে অনুৰোধ। আৰু মোৰ বৰ দীঘলীয়া বক্তব্য দিবলৈ মানে নাই, ইমানে কৈ মই সামৰিলোঁ। যদি কম্পেনচেশ্যন আপোনালোকে নাপায়, যদি কি কৰিব আপুনি? যদি আমি কম্পেনচেশ্যন যদি নাপাওঁ, আমি হাই কোৰ্ট কৰিম। হাই কোৰ্ট, এতিয়া হাই কোৰ্ট চলি আছে। হাই কোৰ্ট নহ'লে আমি সুপ্ৰিম কোৰ্টলৈ যাবলৈ আমি ৰাওনা হ'ম।